Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue pour Itinéraire Rodrigues pou zordi. Alor, Itinéraire Rodrigues amenn zot dan vilaz Pistache, exactement isi, lor pon sispann, kot ena boukou lazwa, boukou osi laper, bizin dir, piske nou kone ki lor sa pon la, pa boukou dimoun ki kapav ena kouraz pou vini. Me antouka, bizin dir ki isi aktielman, mwa, nou santi nou alez e anmemtan osi nou salie lekip ki pe fer enn travay interesan. E osi, ena bann dimoun ki sort depi mem Lil Moris e osi Lafrans e biensir de Lil Rodrig, piske se enn aktivite ki nou fer pou, biensir, pou akeyir tou dimoun ki sorti dan diferan plas. Alor, nou demann zot reste avek nou pou lemision Itinéraire Rodrigues pou plis de partaz isi, lor pon sispann Pistache. Mo pa'nn bliye nou bann ansien konbatan dan lamizikal ki finn inflians mwa pou al ver mem ideal. Pou sa nou Ebien, touzour lavantir Itinéraire Rodrigues e nou ena leplezir, biensir, koz enn tigit avek sa group ki sorti depi Lil Moris, ki la aktielman. Ou'nn gagn lokazion vinn isi avek ou lafami pou al enn tigit lor pon sispann, pa tro per, zot pe anvi viv sa lavantir la avek enn inpasians, kapav dir? Wi, ena pou marse la. Savedir pa tou ki pou marse la? Non, pa tou ki pou marse. Me ou, misie Eddy, ou'nn pare? Non, mo pa'nn pare pou sa moman la. Prosenn fwa, petet, mo pou pare. Me poukwa, per enn tigit? Non, non, se bon. Me antouka, ou ankouraz bann seki pou ale. Wi, non, biensir. Wi. Parski nou pe trouve ki ena bann dimoun ki pe bien interese pou ale, alor ki ena enn tigit per, li koumsa, li normal. Me ena osi ki, vwala, nou pe ale ek enn kouraz, ek enn lasirans, piske ena osi ena bann dimoun ki pe asire kote sekirite osi. Wi, bann dimoun ki forme koumsi pou sekirite. Mo espere pena okenn danze, tou zot bien, bien ekipe, bien tou, wi. Me sinon, bann dimoun Lil Moris ki pe get ou, sirtou bann lafami, petet pe remark ou, ki ou kapav dir zot vinn fer enn letour isi, a Pistache? Wi, biensir. Normalman, ti bizin ena plis dimoun avek nou la, me malsans, ena travay, pa'nn resi vini. Me laprosenn fwa, nou pli nonbre ki sa. E mo ankouraz osi lezot Morisien, zot pa pou sagrin. Wi, koumsi noumem la, nou bien kontan ziska ler la. Pou mo ti zil, mo pou donn tou mo lafors, mo pou donn tou mo kouraz, pou fer rekonet so valer. Malgre nou mizer, selman. Eh bien, nous avons aussi rencontré Monsieur Charlie qui nous vient de l'île Maurice. Alors, avec plein d'enthousiasme, bien sûr, pour faire l'aventure ici sur le pont suspendu ici à Pistache. Eh bien, Monsieur Charlie, après 20 ans ici à l'île Rodrigues, comment vous trouvez ? Ah, ça a beaucoup changé, beaucoup, beaucoup, ça s'est beaucoup développé. Et c'est vrai que c'est toujours un plaisir de venir chez vous et de voir, de bien manger, de bien se promener et de voir que Rodrigues devient de plus en plus jolie. En tout cas, vous aimez l'île Rodrigues, vous ? Beaucoup, beaucoup, oui. Alors, tout spécialement la nourriture, la gastronomie ou aussi, bien sûr, les paysages et tout. Ah, tout est délicieux. Aujourd'hui, à midi, on a mangé des spécialités rodriguaises. Donc, c'est vrai que très différent de la nourriture et de ce qui est préparé à Maurice. Donc, bah, c'est un changement et c'est très agréable de pouvoir déguster tous ces plats rodriguais. Alors, mais comme on dit, est-ce que vous êtes prêt de déguster, bien sûr, l'aventure sur le pont suspendu ? Oui, j'avoue que, bon, c'est assez nouveau, et ça va être une sensation extraordinaire. Donc, on connaît les, comment ça s'appelle, les tyroliennes. Maintenant, on va tester le pont suspendu et je pense qu'on va bien s'amuser. Pas tout seul aussi, en famille, bien sûr. Évidemment, toute la famille est derrière, là-bas, est prête, Courage. Prête à le faire avec moi. D'accord, mais sinon, vous n'avez pas trop peur. Vous avez du courage. Exactement. Avek Thierry, nou pou konn enn tigit plis kouma travay deroule isi, sirtou avek bann klian ki vini pou lavantir lor pon sispann. Ebien, Thierry, kouma ou pe dir, ou pa travay tousel pou kapav sirtou asir sekirite, kouma nou dir, e parski kan nou vinn la, alor bann dimoun pe gete, be sekirite asire e tou. Me sinon, rakont nou, biensir, depi kan ou la avek ou lekip isi Pistache? Inn gagn 3 mwa de sela ki nou pe travay lor la. Mo ena Marquez e Jasmine ki nou trwa gid. Apre nou ena nou misie ki apel Misie Mani Picard. Apre, toulezour nou gagn klian isi, nou pe travay, nou akeyir bann klian, nou koze, kot ena bann problem, nou explike, Si zot la dir pa pou resi marse, nou koz ar zot, nou fer zot resi, nou ankouraz zot. Noumem ki'nn mont sa, mwa, misie Marquez, mo lot koleg, avek misie Picard, zis mwa, trwa personn ki'nn konstrir sa pon la. Dan 3 mwa, kadir ki nou'nn resi ekip sa pon la. Wi. Savedir inn pran letan. Pran letan, wi. Boukou letan nou'nn pran, boukou pasians pou nou mont enn zafer ki formidab, kadir solid pou nou asir nou osi, nou sekirite nou osi, pou bann dimoun osi, bann klian osi, an sekirite, wi. Kouma nou dir, kan nou pran letan, alor kan zafer pran letan pou fer, alor li pli bon. E sinon, depi ki sa pon la sispondi la inn isi dan Pistas, e kouma sa inn pase? Ena boukou dimoun ki'nn vini. Pe rakont nou enn tipe lavantir. Lavantir, premie, dabor, nou ti enn madam 90 an, enn nani 90 an, Morisienn, avek enn Franse 82 an, ki'nn pas lor la. Apre, dabor, ena enn zanfan 2 an, ki premie zanfan ki'nn pas lor la, zanfan 2 an. Wi. Apre, ena bann madam ansint isi, enn Renyonez ki'nn pas lor la. Sa pe demontre ki, vwala, nou tou, nou kapav vinn fer enn letour, alor pou viv sa lavantir la. E kouma nou kone, isi dan Rodrig, ena boukou bann aktivite ki pe fer pou diverti bann dimoun. Dayer, se poukwa isi, inn fer sa pon sispondi la, pou kapav diversifie enn tipe bann aktivite dan lil Rodrig, touris, bann dimoun dan Rodrig mem, e osi ayer. Ayer tou, touris, e Rodrige mem, Morisien, tou ayer, an gro. Apre, nou pou ena lot bann aktivite ankor ki pou ena lor pon sispondi la, pou ena enn platform ki devan vou la, pou ena enn kab ki pou vinn lor la, ki pou ena enn balanswar ki pou vinn lor la dan kelke zour. Me sinon, Jerry, setadir dan sa 3 mwa la exakteman, apepre konbien klian kapav vini dan, vinn isi lor pon? Sa enn santenn de klian, ka enn anler 50, 60. Par zour, ou pe dir la? Par zour, wi. Wi. E zot isi, setadir, li pon, li aksesib dan ki bann zour exakteman e osi ki bann regleman? Toulezour nou disponib, nou 9 er ziska, si nou gagn klian, 5 er nou ferme, ziska 6 er, si nou ena klian, ziska 6 er. Nou deroule mem. De lindi a dimans? Wi, tou deroule mem, pena zour pou nou. Me sinon, kan zot ale, parski isi, kan nou bizin mont lor pon, ena bann regleman ki bizin respekte konsernan sekirite. Alor, vwala, nou bizin reste tou obor, nou pa gagn drwa vinn isi. Me kan zot ale, kouma zot fer? Eski li ferme? Nou ferme, wi, e ena enn plans ki nou lev sa. Apre, nou ena enn ti portier la ki nou met sa, met kadna pou bann dimoun pa mont lor la. Sinon, pou boukou bann dimoun ki pe get nou lor zot ti lekran, alor zot inn tann dir pon sispondi, me zordi zot pe trouve, petet zot kapav per enn tigit, ezite pou vini, parski ena dekwa osi, parski pa tou dimoun ki ena mem kouraz pou mont lor pon. Alor, me sinon zot pou kapav fer li parski zot la pou ed sa bann dimoun la. Ki petet bann ti konsey ki ou kapav dir sa bann dimoun la pou zot kapav gagn enn tipe plis, biensir, linteresman, lankourazman pou zot vinn isi? Wi. Normalman, si enn dimoun li ape per, si li ape per, fode pa dir, si a dir li ena bann problem pou li mont lor pon la, kan nou pou koz ar ou, nou pou explik ou, nou pou koz avek ou, nou pou konvink ou, nou pou koz ar ou. Normalman, si ou ena bann problem leker, normalman, ou pa osi pas anler la. Wi. Savedir, si ena enn problem de sante, vomie pa, nou kapav bizin evite. Evite. Wi, ena bann konsey a lir pou lir, pou pas lor la. Me sinon, Jerry, nou pran isi, setadir pwin de depar e osi, biensir, final. Eben, li obligatwarman, kan dimoun li pran pwin de depar, li oblize retourne, ouswa dimoun la li ena leswa? E osi, ki pase kan fini ariv pwin de depar, setadir? Pwin depar, pou lemoman, nou pe fer zis, la, nou pe fer enn, kouma dir bann la, nou pe fer enn ti rediksion lor la pou ale-retour. Apre, la, nou pou ena aktivite zis pou ale, pa pou gagn retourne, akoz nou pou ena aktivite lor platform ki dan milie laba la. Se pli long pon ki ena Losean Indien, se 128 met longer, 40 met oter lor platform la. Lor laplatform devan la, devan ou laba la, pou trouve ki nou pou ena enn aktivite lor la. Kom kwa? Enn aktivite, kouma enn balanswar, wi. Apre, nou pou ena lot bann aktivite ankor, apre, vinn par deryer, ha? Wi, enn bann sirpriz ki pou ena par deryer. Dakor, nou pa dir tou, non? Pa dir tou, wi. Ki pe pase, partou kot nou gete, nou bloke. Realize, pran konsians, mo frer, nou ti zil an danze. monsieur Charlie, comment ça s'était ? Mais écoutez, au départ, ça paraît très, très facile, tant que ça reste stable. Mais quand il y a quelques énergumènes qui commencent à bouger le pont, on saute, saute, on s'habitue, hein, on s'habitue. Et très bonne expérience, tout le monde est ravi, les sourires sont là. Vous pouvez vous retourner et voir que tout le monde sourit et adore cette expérience. Donc à faire, vraiment à faire, hein. Eh bien voilà, toujours Itinéraire Rodrigues ici à Pistache, kouma zot pe trouve touzour le pont suspendu isi. E kot ena, bien sûr, enn lekip ki sorti depi Maurice Escalier. E la, kouma zot trouve, ena enn ti zennom ki bien, alor, eksite, bizin dir, pou al lor sa pon la. E kouma nou dir, li pa per ditou. Alor, nou dir li bonzour. Léa, bonzour. Alor, twa, kouma to apele? Dinan. Alor, Dinan, to pa per pou mont lor sa pon la? Non. Konnet so valer, malgre tou mizer. E wi, mari lavantir, kouma zot inn trouve, bien sûr, lor sa pon suspendu la avek Jerry ki inn rasir mwa. An tou ka, enn lavantir extraordiner, Jerry. Mo dir ou mersi pou sa. Mersi pou bann ti konsey. Wi, de rien. Me an tou ka, nou dir ou mersi pou bann konsey. Vremem, li bon kan ou pe koz ek bann klian koumsa pou rasir zot. Bon, an tou ka, mo dir ou mersi. Mersi pou seki ou'nn fer nou viv. E vremem, bien interesan, nou demann ou vini, poukwa pa, vinn viv sa lavantir la. An tou ka, nou bien, bien kontan e nou espere ki ou'nn bien apresie lavantir Itinéraire Rodrigues. Ankor enn fwa, mersi a Jerry, tou lekip e bien sir tou bann dimoun ki inn kontribie a sa lemision la. Bye, Jerry. Ale, mersi, wi, be laprosenn, pou ena nou bann aktivite ki pou ena, mo kontan ki pou retrouv zot ankor dan nou bann aktivite. Dakor, be, mersi pou linvitasion. Bye bye. Bye.